Ai le, nung ni li ni a i gen, tu zingsang tuni takin zom ni in, tuni minit 15 tang zakai ngin a vai khat tawh kituak citciat in a hong na ngak tentante kisuan huai sim ei. Ai zongin a, zom veve ni mate zakai ta le i zop ding ai te cin. Zom ni in a nung a mai nipite zom ni ci. Zomite na, Zomi Christian te na, Pasian pen Pasian dang khat tawh i khek kha hiam maw? Nung nipi a i gen pen bang hiam cih leh, i Pasian upzia pen nidang lai-a, dawi le kau i biak lai-a, dawi le kau i biak dan tawh ho kibang hiam? Gentehna bangin a, na khat peuh bawl, a kilawm lo, sumzon paizonna khat peuh nei, bawl, sum tampipi ngaina, i bawl laitak, i sep laitak zong diksa lo, a hoih lo lam zong thei e, thei buang e. Bang hang hiam cih leh, neu a kipana Sunday school pana kikhang, biakna huang sungah kikhang ahih cianga, khuaneu khuata, khuapi bek hi lo, khuaneu khuata dong tak mah Pasian deih le Pasian deih lo pen i kha, a khaici lungsim tawngah teng peuhmah ina. Tua mah banga Pasian a thei lo ahih kei leh, lungdamna thu a thei lo mite in zong i kipat cil tung lai-a i gen mah banga, lim le mel a nei mi pawl i kipat cil lai-a i gen mah banga, mihingte lungsim tawngah Pasian i hong piansak ahih mah banga, ama lim le mel a keng ding a pua ding a hong bawl ahih mah banga, a sia a pha, a hoih a hoih lo, a gina a gina lo, a dik a dik lo, a man a man lo pen kithei tek ahi ve. Ahih cianga tua thei gegu a, thei gegu pi a i septe peuh, tua tung pana i ngahte peuh, nidang lai dana dawi thoih, kaupaih cih dana Pasian kiang khembawlna tawh ei le ei kisiansuahna, ei le ei suahtakna, ei le ei mawh kimaisakna peuh kipia kha hiam cih, tua i Pasian thupom zia, i theology peuh khial kha hiam, i theology peuh a dang tawh laih kha hiam cih, nung nipi na mai nipite maban zom ni cih tua. Kawlten zong na nei peuhmah ina, tua pen a sia a ta, gamtat hoih lo a ta, a hiang tua gamtat hoih lohna a tat uh, a sia a tatna uh, a tatsiat mahmahnate uh a leikik nading uh a, biakkhiatna nei maw, biakinnte lam maw, midang tungah thupha bawl maw, tua hileh a tatsiatna khempeuh uh, a kisuanna khem, amah le amah a kisuantakna khempeuh uh, a gitlohna khempeuh uh, tua teng khempeuh mai-a um uh ahih tak cianga, biakkhiatna nei, ahih kei leh tua bang ahih khit takteh, amau i biakinn khawng pia, sang khawng lam cih dan, thupha hon khat bawl kik in, tua bawl kikna uh tawh a beisa tatna khempeuh sil siang, sawp siang, amau le amau kitankhia suak ve. Tua pen Kawlten zong a nei. I Zo ngeina lai, nidang lai-a dawi le kau i biak lai-a zong, a dawi a kau i biak takteh tua dana khem bawl ina, kei bang ka muh masakna pen hia, Wah gam Lahu mual dukhum dawn ahin, dawi biakna tau khat va mu in, tua lai-ah, bawng tawh kibang lim, sakol tawh kibang lim, keel tawh kibang lim, vok tawh kibang lim tawh a dawi a kau bek kei un a khem bawl. In tua dan mah a Zomi Khristian ten zong tua mah ngaihsut a sum le pai nei lam, hauhna liatna i zon takteh a lampi a man loh lam thei in, ahi hanga i kitatkhiat nadinga tua sum vom teng pen sum kang suah dan khata i sep i bawlna a gina lo, i tatsiatna dik i kisak loh teng khempeuh kitatkhiatna, silkikna, tua sung pana i ngah sawma khat cih bang, ahih kei leh sawma khat val sawma nih cih bang, ahih kei leh a tuamtuam cih bang. Pawlkhat bangin ah a van nawnnawnna uh, a van puakpuakna uh, mawtaw khawng bang biakna nasep nading khawng a pia cih bang zong om thei maw? Inah tuate tawh i mawhna sil kik i hiam, i mawhna sawp kik i hiam, ei le ei tua dan in kitan thei hiam cih ngaihsutna hanga hih banga a dik lo a hoih lo nasepna sem i hiam cih zong i theology zong a khial kha tam cih. I theology man kei le i tatzia ding man lo e. Tua hi ciah i theology, Pasian i pomzia, Pasian i upzia, theology cih cianga Lai Siangtho sanga sang kum bitak, kum tampi tak sin inah laitan sang pipi ci lo in, i Pasian pomzia, i Pasian i muhzia, i upzia, i sanzia, tua pen theology mate. Tua i sanzia, i pomzia a khialh leh i tatzia khialh ding ahih ciang kikhualna zong om lo ding, angsung vai bek hong hi ding. Inah gam Thuhilhkikna lian 29na ah, Thuhilhkikna lian 29na ah, tua mah zong Pasian na lunghimawh, tua mah zong Moses na lunghimawh peuhmah in Pasian dang tawh a khekkhak ding i tizilah mite inah Jehovah Pasian le pasian a dangte a khekkhak ding uh lau cih taka lau. Nakpi tak na vaikhak. Pasian dang na khekkhak uh le maw, bang na ci hiam cih leh, i Zokam ah na bun, a mal na bun peuhmah, na tu peuhmah inah gu a nei gah kha a gah singkung bang ding hi ci. Gu a nei gah kha a suan singkung tawh kibang ding hi ci. Tua hi cianga i Pasian i khekkhak le i gam i lei ah gu a nei gah kha singkung a suansuan tawh kibang ding hi hang ei, kibang khin hi hang ei. Gu a nei gah kha singkung tua peuhmah pen thah kik ding baih lo, tua peuhmah a ci ah a mit kik ding, a man kik ding baih nawn lo, zong mang zo nawn lo ding ta. Suan khin gah khin hi ciang. Tua ahih mana tua in zong a tua a man lo, a theology man lo ahih tak cianga hang taka zong tangamsak kik bilbel inah a sia lam pana siat a siat ta. Inah Pasian in pen i mawhna hong maisak, a khut hong van, a ang hong hon. Ahi hanga Pasian kiangah tua mawhmaina i ngah nadinga i tatkhialh, i sepkhialhte a Topa khial kha mawk i ngei cia i ki-ap phatphat takte tua i ki-ap pha, kiphe pha, na khempeuh sungkhe pha, a tua sialsial a hong sang dinga Pasian ama hong hehpihna eite a ding kicing. I sepna khempeuh hong mu lo hi lo. Pawlkhat ten hong mu nawn lo banga gen mawk inah, hong thei nawn lo banga gen mawk inah, hi dektak lo, hong thei lua. I la i sa veleh ka sung ka puan hong tel lua hi ci. Hong ompih Pasian hong mu lua. Tua hi cianga, ahi hanga Khristiante i upna sungah a manpha mahmah pen kisik kikna cih pen biakna dangah zong om kha man te hiang, a lim ngaungau, a khum ngaungau a a nei pen Khristian te. Khial i sakna, i lamkhialhna khat, mawl kisakna khat, Pasian kiangah thum le hang hong maisak dia kigingsa, bang hiam cih leh Calvary ah a sepsa ahih ciang maw, sem khit ahih ciang. Tua pen thum ni a hiang a, tua i thum i kisik tak teh sem kik kik ding cih nai lo in kisik i ciang a, tua teng nusia a thak suah den, a thak kalsuan nading mate, a thak a kalsuan ding, mi thak i suah ding mate, a thak, aw, hih teng Topa khial kha ngei, hong maisak o ci a i thum khit nak leh tua pen sem kik kik ding, tua mun mah sem kik kik ding cih nai lo in, tua pan a kal thak khat suan a, kal thak a suan den ding. I sep luite sem kik kik ding cih bang hi lo. Ina tua pen Pasian i khek khak leh i Pasian upzia, Lai Siangtho hong hilh lopi khat tawh i khek khak leh gu a nei, gah kha a gah singkung a suansuan hi ding hi hang. I mimal nuntakna sungah, i innkuan sungah, i behphung sungah, i pawlpi sungah, i khua i tual sungah, i gam i lei ah, i minam sungah, tua pen nung nipi a tawh a zom, tawh mai nipite zom ni ci teh tua teng zom hang maw. Ina tua mah banga a tunia i zop beh nop pilzonna zong hi, pilsinna. Pilsinna zong nidang tawh kibang loin tu lamlam takte internet zong hoih lua. Tua bek hi lo, tu lamlam takte AI zong hoih semsem ta. Tua ahih cianga pilna pen, siamna pen i ngah taktak ding kisam ahi. I ngah taktak ding kisam. I kan taktak ding kisam. Information cihna, hih teng hih teng banga le cia a pathama information, a thu a la theih tawmna pen pilna hi lo hi. Hihte bang hanga hong koici pian, bang hanga hih dana thu kigen cia kan behna tungtawna, tua kan behna thuk taka, zai taka, sang taka kan behna tungtawna, tua hi leh aw hih dan maw, tua hi leh koici ding cih pen pilna hi pan. Tua hi cia pilna pen nakpi taka zong ding. Nungkal masa hi maw khat a gen mah banga, Zomite peuhmah pilna nakpi taka zong ding hi hang hi. Mi nong gengen hang khemna um lo ding hi hang hi. Kei bang ka tate kum 10 pha tan, tan 4 khawng hi panin ah, sang kah thupi kei, sang panin ah hong kikhem cip hi cih khawng koi khawng pan na zau hiam, ka lai sai nak lauhuai lua. Sang pilna nak kisap mahmah. A pil a siamte in ah sang kah ding kul kei a cih leh amau a million, a million a laitan sang nei tam, cita tam zong tu dong mah mikangte mah in ah laitan pilna kisam kei, nasep khop nading ciang bek hi cia a gen uh hang maw. Mikang a diakdiak a North America banga i kidop mahmah ding. A kangte na gen uh hang sang lianpipi, sang thupipite ah amau mah tam pen lel hi. A tua kawmkal ei mi ci tawm 10,000 zong a pha lo, North America banga i tam mahmah le 50,000 ci ni ei. Tuate pen sang kah loh ding, pilsin loh ding kihanthawn bel. Tua bel lauhuai lua. Lauhuai lua. Tua lai, tua pilsinna hun i gen nop lai ah laitan zawhna ciang bek hi lo. Theih sawm taktak, certificate, laidal khat, certificate khat deih mana kahpong hi lo ding, theih sawm ding, tel sawm ding. a hun hun a khang mu lo ngang kidong le zong gen theih dong ding a tel sawm ding, theih sawm ding. Tua ahih manin nungkal masa i gen pilna pen ei tawh a ton khawm, ei tawh a teng khawm ahih ciang zon kul hul huai mah hi. Mi pawlkhat a pianpi in a cim om manteh, a hiang a tamzaw kei bang thukanna pan, thungaihna pan, laisimna pan a thei tawm hi zaw kei le. Mi pawlkhat a pianpi a pil, cim, siam, hampha lua, tuate pen Pasian kiang pan a ngah citpiak letsong hi in, en theih zong hi lo, tuate ei tungah zong i ngah ding zong hi tuan lo. Tuate bel Pasian thupha ci ni. A hiang a tamzaw, a tamzaw kan kul, zon kul, sin kul, sim kul, zak kul. Tua tung pan mah hi leh pilna kingai ciang a tamzaw tua ci hi hang, kan ni, sin ni in guktakna tawh, ettehna tawh, tua bang tawh pilna zong ngah sawm tuan lo ding, tua bang ngah le hang, tua mah zong gu a nei gah kha gah singkung a suansuan hi ding. Tua hi ciah Khristiante peuhmah pen koici dan dinga, koici banga ta ding i hiam cih, tua pen tuni gah kha a gah, gu a gah, gah kha singkung i suan loh, i suan khak loh ding, i suan loh nading, tua pen i up, i biak Pasian pen Pasian dang tawh i khek khak het loh ding. Pasian dang mawkmawk tawh i khek khak loh, i khek khak leh khial ding, tua i khialhna pana i tat zia le i pom zia khial ding. Tua hi mana tu zingsang tuni tak tomno cikin ah tua zah ci ni na, mai nipi zom lai ni maw. Nakpi tak lungdam ei, guai ung na ngak tentan le ong na tutpih tentan, nakpi tak lungdam ei, ong na tu khawm in ah tua danin gen zel ni maw. Topa thupha.